Hoy con mi arte trovero, haciendo del verso leyes, San Sebastián de los Reyes te diré cuánto te quiero. Más cultura segura y mucho arte en Sanse. El centro de formación celebró el pasado 11 de febrero una nueva entrega de los Viernes de la Tradición y lo hizo con una región de España como protagonista, Murcia. Bueno, la región de Murcia hoy trae un abanico muy amplio de todo lo que es el folclore regional de la región de Murcia, como pueden ser jotas, malagueñas, parrandas, otra malagueña que se hace que es totalmente improvisada, que la hacen entre dos troveros, creando las coplas al momento, y luego vamos a disfrutar del trobo. Tenemos el orgullo de que hemos llevado el folclore y el trobo murciano prácticamente por todo el mundo, Cuba, Venezuela, Panamá, hemos estado en México, San Luis de Potosí en México, y España prácticamente pues la tenemos corrida de pe a pa. Curiosamente, donde no habíamos venido mucho es aquí a Madrid, y estamos encantadísimos de estar aquí con vosotros. Versos improvisados desde la huerta de Murcia, música tradicional y trobo. Así se titulaba el cartel con los artistas de la Asociación Trovera José Travel Montoya El Repuntín y Grupo Trovero El Patiñero. Un elenco de artistas que combinan la improvisación con clásicos de la tierra y sonidos a través de instrumentos de cuerda y percusión típicos en la historia musical murciana. Y lo voy a hacer como un buen trovero. Así son los Viernes de la Tradición de Sanse, un escaparate de la cultura ancestral, un recuerdo del ayer que disfrutamos hoy, música eterna.